O ni guys, ang among kahimtang. Heyo. Paduong mi sa Tugo Airport. Pier 2. Ang heyo, pinangga kayo. This is what we looks like. Oh my god. Oh my gulay. Lala mo, pure. Mama. So, dito kami sa Tugo. Newport. Hey. At mo niya mong karga, guys. Na mong love-love heyo. Kargador. Kargador 1, kargador 2. Namori jana, teri masukin kan ledak ak tishoy. Teri masukin. Cebu lagi ya. Welcome to Cebu. Heyo, welcome to Cebu.